Minu jutu teema on siis, miks ma loen ja mulle meeldib eesti keeles selle küsimuse kahetähenduslikkus, miks me kõik loeme. Ma alustan ühe väljavõttega, mis on ka minu klassi ukse taga seina peal. Kunagisest raamatust ma kirjutasin välja. Ma loen ta ette ka, et kui kõik ei näe sealt kaugelt lugeda. Ta sai teada silpidest, mis võivad tegelikkust muuta. Ta sai teada loitsudest, mis võivad asjad nähtamatuks teha. Ta kuulis lugudest, mis meeste ja naiste keha ja südame uueks teevad. Ta kuulis õhkkõrnu sosinaid igavese elu saladusest. Tal oli tunne, just nagu oleks ta eredates üksikasjades läbi elanud lugematuid elusid, just nagu oleks ta võidelnud eepilistes lahingutes, saanud palju lapsi ja lapselapsi, läbinud kõrbeid ning saanud tunda vaesust, suurt rikkust, jäledat kuulsust, talumatut üksildust, ekstaatilist armastust, rohket solidaarsust. Tal oli tunne, nagu oleks ta elanud läbi kogu rahva ajaloo ning olnud legendaarsete, aga ka tundmatute meeste ja naiste lihast ja verest elulugu. Tal oli ka tunne, nagu oleks ta surnud palju surmi. Veel oli tal tunne, et ta on ka sündinud palju kordi. Seda kõike oli talle andnud raamatu lugemine. Selle ilusa mõtteraamatu lugemisest on kirja pannud Nigeeria kirjanik Ben Okri raamatus Vabaduse kunstnik. Raamatute lugemise kasulikkusest on kirjutatud tuhandeid teadusartikleid ja tehtud väga palju katseid. Mõnda neist ma tahan teiega jagada ka. Ja kõigi nende katsete fookuses on ilukirjanduse lugemine, mida on nende katsete puhul kõigi puhul eraldi toonitatud, mitte lihtsalt teksti lugemine. Üks uurimus, mille on läbi viinud siis Yale'i ülikool ja see kestis 12 aastat, selles oli kaasatud 4000 inimest umbes. Ja uuriti siis lugemisharjumuste seost eluea pikkusega. Ja selle 12 aasta pikkuse uurimuse tulemusena selgus, et need, kes loevad nädalas rohkem kui 3,5 tundi, elavad 23 kuud kauem kui need, kes ei loe üldse. No see on 2 aastat. Lihtsalt vaadatigi 12 aasta jooksul, millal siis keegi ära sureb. Rahvas, kes uurimise alused olid jagatud 3 gruppi. Need, kes ei loe üldse, need, kes loevad nädalas vähem kui 2,5 tundi või 3,5 tundi, ja need, kes loevad nädalas rohkem kui 3,5 tundi. Nii et väga põnev uurimismaterjal. Üks teine uurimus räägib, et ilukirjanduse lugemise ajal tõuseb oluliselt ajus sünapsite arv. Sünapsid on neuroni ühendused, mis panevad tööle meie kognitiivse võimekuse. Ja selle graafiku peal on näha, raamatut loeti siis 9 päeva, päevast 6 kuni päevani 14. Ja aju sünapsite arv siis enne on sinised kriipsud ja pärast alates päevast 14 need kriipsud, mis seal on. Ja selle uurimuse tulemustes selgitati väga täpselt seda, et ka pärast seda, kui sa lõpetad raamatu lugemise, sinu aju sünapsite arv veel on väga heal tasemel, võrreldes ka sellega, kui sa lugesid raamatut. Nii et isegi lugemisjärgne aeg on produktiivne. Väga palju räägitakse sellest, mina olen ka klassis öelnud, et raamatute lugemine muudab inimese empaatilisemaks teiste suhtes. Seda uuritakse teaduslikes uuringutes erinevate katsetega. Ühe ma panin siis siia. Võrreldakse siis inimesi, kes loevad, kas nende subjektiivsete ütlemiste põhjal või siis võetaksegi üks jutt, loetakse läbi ja teine katsegrupp ei loe ja antakse neile mustvalge kaader, stopp-kaader mõnest filmist ja palutakse siis öelda, mida selle filmi tegelane selle pilgu andmise ajal mõtleb või millest ta igatseb näiteks. Ja need, kes on lugenud, arvavad selle alati lähemale kui need, kes ei ole lugenud. Ja niimoodi, et selline pilgukatse. Lood jäävad meile kergemini meelde kui faktid, seda te teate kõik. Ja selle uurimiseks on siis läbi viidud selline katse Stanfordi tudengite seas. Tudengitele anti ülesanne
moodust või koostada argument, veenev argument, mis kestaks 1 minuti. Ja selles kutses või katses osalenud tudengitest siis enamus kasutas veenva argumendi toetamiseks fakte. Ja siin on ära ka toodud, et 2,5 statistilist ühikut minutis esitati ja väga vähe kasutati lugusid. 5%, vabandust, ei, 1/10, see eelviimane keele, 1/10 jutustas siis faktide asemel andis oma veenva argumendi läbi surumiseks loo. Ja kui hiljem küsiti, mis kuulajatele meelde jäi, siis meelde jäid lood. Nii et tasub ka lugusid kasutada siis, kui sul on vaja kedagi veenda. Kõik need uurimused on äärmiselt põnevad ja nagu ma mainisin, kui te lihtsalt panete ingliskeelsed otsifraasid Google'is, siis te saate väga põnevaid teadusartikleid lugemise positiivsete tulemuste kohta. Aga küsimus oli selles, et miks mina loen. Mina ei loe mitte ühelgi neist põhjustest. Ja minu meelest isegi selline lugemise küsimuse püstitus, et mis kasu sellest on, tundub mulle pehmelt öeldes nagu labane. Sellepärast, et see taandab midagi sellist, mis ei ole mõeldud kasu saamiseks, kuidagi nagu ainult kasule. Samamoodi võiks minu meelest küsida, et mis kasu on suudlusest või lumememme ehitusest või mis kasu on sellest, et mulle meeldib vaadata laskesuusatamist või mis kasu on sellest, kui ma istun suve või talveõhtul mere ääres ja vaatan päikeseloojangut. Aga meie teiega elame kahjuks või õnneks sellisel ajal, kus kõik peab olema hästi kasulik. Lugemine on koolis muidugi täiesti enesestmõistetav osa haridusest ja ilma selleta ei saa. Aga kui nüüd mõelda isiklikul tasandil, siis minu vastus sellele, miks ma loen, on väga lihtne. Mulle meeldib. Mulle lihtsalt meeldib lugeda. Aga miks? Sellepärast, et mulle meeldivad lood. Iga lugu on nagu rännak, millel on algus, keskpaik, lõpp. Iga lugu on teekond ja mulle meeldib rännata nendes teekondades. Nii et missuguseid teekondi ma olen läbi käinud. Ma võtsin siia näidetesse just sellised raamatud, mida me ka koolis loeme, mis võib-olla kedagi juba kõnetavad ja kedagi hakkavad tulevikus kõnetama. No näiteks 19. sajandi vene kirjanik Fjodor Dostojevski viib mind rännakule läbi ühe noormehe, kelle nimi Rodion Raskolnikov. See noormees on äärmiselt uhke, enesekindel, ennast täis, võiks öelda, ta läheb pealinna, valmis vallutama maailma. Aga selle loo kaudu saan mina teada, mis on tegelikult armastus, kas ma olen nõus selle mõttega, mida Dostojevski pakub ja kuidas armastus toimib. Kas see võiks toimida minu elus samamoodi? Kas mina oskan anda sellist armastust, mis muudaks kellegi elu? Või meie 20. sajandi suurmees, kelle sünniaastapäeva puhul järgmisel nädalal, täpselt nädala pärast tähistame Eesti kirjanduse päeva. Tammsaare annab mulle Andres Paasi ja ütleb, võta see mees, kellel on suur noorusoo unistus või noorpõlve unistus. Tema teeb, tema ehitab maailma, aga sellest maailmast saab ju ülikarm reaalsus. Või näiteks Goethe, kellega me rändasime alles 12-ndikega, näitab mulle oma loo kaudu Heinrich Faustist, kuidas elu, mis tundus mõttetu, depressiivne ja tühi, muutub mõttekaks, eesmärgipäraseks ja õnnelikuks, siis kui ma võtan fookusest ära iseenda ja panen sinna kellegi teise. Või Oscar Wilde, nüüd ta ei pane mulle mitte kedagi teist minu silma ette selle rännakul, vaid tema surub minu ette, peeglisse, minu enda, minu südametunnistuse, minu mõtted ja küsib, kas sa saad sellega hakkama? Kas sa saad hakkama, kui sa päriselt vaatad iseendale otsa ja vaatad endaga tõtt, eesti keeles on see tore ütlus, endaga tõtt vaatama. Ajalooraamatud annavad äärmiselt hea sissevaate sellesse, kuidas üks pisike ei või jaa võib muuta tervet ajaloo kulgu.
kuidas mina olen üks väike inimene väga pikas ajaloojadas. Siin on 2 raamatut, mida ma viimasel ajal lugenud olen ja mis on mind väga-väga raputanud. Nii et kõik see, mille pärast mina loen ja mis ma enne ütlesin, ei ole põhjus need esimesed slaidid ja uurimused. Mitte ükski nendest ei ole põhjus, miks ma loen. Ma ei loe sellepärast, et tuua alla vererõhku. Ma ei loe sellepärast, et saada lahti stressist. Ma ei loe sellepärast, et elada 23 kuud kauem. See kõik on lihtsalt tagajärg, selle tulemus, mida ma nagunii teen. Ja ma keeran lõpetuseks selle Ben Okri tsitaadi tagurpidi. Seda ma tegin nüüd täitsa ise, ma vabandan oma kunstilise küündimatuse pärast. Aga ma loen selle teile ette siis vastandi sellest, mida Ben Okri ütleb, mida raamatud annavad. Ma ei tea mitte midagi muud peale käega katsutava ja silmanähtava. Minu silmis on kõik inimesed üsna samasugused. Ma ei ole iial kuulnud elu saladusest ja mul on kindel teadmine, et minu elu üksikasjad on just sellised, nagu nad parasjagu on. Ma ei ole mitte millegi nimel võidelnud. Ma tean üksnes neid inimesi, kes minu elus päriselt olemas on ja ma tean täpselt, kui palju raha on minu pangaarvel. Oma rahva ajaloost pole mul rohkem vaja teada, kui õpetaja räägib. Milleks elada surnud inimeste maailmas, kui võin jälgida tänase päeva kõige-kõigemaid. Mul on üks elu, mis algas minu sünniga ja lõpeb minu surmaga. Kõik muu las jääb väljamõeldud lugude kasutusse maailma ja minust puutumata. Aitäh!